Narekko engka siddi tau purai kasi napapole riasengnge nikka, ternyata aga najama iye sala, aga nadangkangeng iye rogi, iye napegau, de natuju jamanna. Kenapa? Karena berangkat dari niat yang salah. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, siapapun yang sudah menikah atau yang akan menikah, pertama parellu iparessa, iyanaritu pakanjaki niatta, niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ketika kita melaksanakan yang namanya pernikahan, harus berangkat dari cinta. Poji mo beneta, Nak? Poji ladde. Alhamdulillah. Parengkalingaki monri makkeda, "Iye, upoji ladde." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yulangi pemeddi, depa seddi nette-ette bottingnge. Akko de nette bottingnge, tappa tamanre mana bawang itu lisu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, maloppo-loppo ni samanna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Wa qala aidan, "Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Sining fua-fua malebbikeng engkae hadir, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, asukkurukeng maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri lalenna iyewe wettuewe, pada engkaki maddeppungeng ri lalenna iyewe barugae. Degaga akkatta, sangadinna maeloki pacongai rupatta ri bittarae. Nariakka duai limatta, nainappa to mello doang lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Mammuare'i nasaba paddoangetta mancaji pattampa barakka nennia pammase, naruntu'i duai wijatta engkae tudang malebbi riolo alebbiratta maneng riasengnge keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Hadirin hadirat, insya Allah detto metta melo mabbicara riolo alebbiratta maneng. Upahang mabela-bela polena pappenre bottingnge. Hadirin hadirat, narekko pernikahan melo ricarita, maka itu adalah merupakan ibadah yang merupakan warisan pole ri ale malebbina Nabitta, Nabi Adam alaihi salam, tempona nafubene ale malebbina Pangulutta Sitti Hawa. Iyanaro narekko to mabbicara riasengnge pernikahan, maka kita harus berangkat dari satu niat, niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meloka jolo giling-giling mite bottingnge. Tabe, Nak, kanja mo niatta? Kanja mo niatta? Alhamdulillah. Kenapa kita harus berangkat dari niat yang baik? Nasaba ancamanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko engka tau pulakkaiwi seddie oroane, seddie oroane pulakkai seddie makkunrai, nasaba lessei niatna. Ada laki-laki yang menikahi perempuan karena hartanya, addampeng-dampekki. ancamanna Nabitta, de'gaga nalolongeng yetu uranewe sangadinna akasiasingeng. Maka jangan heran narekko engka siddi tau purai kasi napapole riasengnge nikka, ternyata aga najama iye sala, aga nadangkangeng iye rogi, iye napegau, de' natuju jamanna. Kenapa? Karena berangkat dari niat yang salah. Makkotoro sebaliknya, narekko engka makkunrai pulakkai siddi oroane, hanya karena abbatirannami oranewe napojiwi, addampa-dampaki ancaman Rasulullah, de'gaga nalolongeng tau mappakkuero sangadinna atunangeng. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, siapapun yang sudah menikah atau yang akan menikah, pertama parellu iparessa, iyanaritu pakanjaki niatta, niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ketika kita melaksanakan yang namanya pernikahan, harus berangkat dari cinta. Poji mo beneta, Nak? Poji ladde. Alhamdulillah. Parengkalingaki monri makkeda, "Iye, upoji ladde." Tapi tengngerangi, Nak, jangan mencintai istrinya karena kecantikan. Iyatu riasengnge kecantikan hari ini makanja mopi. Pada lebba narekko mappiara bunga-bungaki, Bu, yasengnge kecantikan. Hari ini masih bagus. Ketika berumur 20 tahun, makanja tu tappana makkunraie. Tetapi narekko narapini 71 tahun, adampa-dampaki. Berubah, semuanya akan berubah. Makanya, pasakina aja tapojiwi beneta karena kecantikanna. Karena kecantikan itu hanya berasal dari mata. Tetapi cintai perempuannya karena hati. Cinta yang berasal dari mata hanya akan berakhir dengan air mata. Tetapi cinta yang berasal dari hati akan dibawa sampai mati. Niki pasiasenna beneta. Weh, napa la ni? Nur Hikmah, tapoji mo lakketta, Nak? Alhamdulillah. Iya metona ro yakkatte to. Nah. Tapi engngerangi, Nak, aja lalo mupoji lakketta hanya karena ketampanan dan ketika dia memiliki uang. Saba engka toje tu adanna makkunraie, ada uang abang disayang, tak ada uang abang melayang. Pojiwi lakketta, pojiwi pasangatta, iya metona ro pabberena Puang Allah Ta'ala. Makanya kunci selanjutnya setelah kita menikah adalah bersabar dan bersyukur. Iyanaro passiona riasengnge pernikahan, rimunri purana ipakanjaki niae, ipakanjaki pappojie, sioi nasaba asukkurukeng nennia asabbarakeng. Magi nasio nasaba asukkurukeng, nasaba asabbarakeng? Karena setiap manusia memiliki kelebihan, setiap pasangan ada kelebihan dan kekurangan. Engka maneng kelebihanna nennia kekuranganna ri lalenna siddi pasangan. Iyanaro nakkeda to riolota, degaga bulu, degaga tuppuanna, degaga salo, degaga lekoranna. Setiap pasangan pasti ada kekurangannya. Engka tau ambo'na makanja, ana'na makatempo. Engka bene makanja, nekia keluargana maderri mappasala-salang dan lain sebagainya. Iyanaro mancaji ukuran nennia mancaji ujian yang patut kita syukuri dan patut kita bersabar. Narekko engka kekurangan ko pasangatta, sabbarakiwi. Narekko engka kekurangan ko pasangatta, aja narilele makkedaki magi ye nakkoe utujue. Tapi sabbaraki, nasaba iye mettonaro ujianna Puang Allah Ta'ala. Semua kita akan diuji. Ujian sesungguhnya ada di dalam miniatur keluarga. Narekko kekurangan lakketta engka, idi makkunraie, sabbarakengngi. Narekko keluargata beneta engka kekuranganna, sabbarakengngi. Iye mettonaro pengujianna riasengnge ri lalenna pernikahan. Yang kedua, ujianna ri lalenna pernikahannya adalah ekonomi. Menurut data statistik, tahun 2022, egana tau menikah secara nasional 1.700.000 pasang. Data statistik yang lain, dari 1.700 itu, 1.700.000 itu, 511.000 berakhir dengan perceraian. Menurut survei, 24% perceraian terjadi karena masalah ekonomi. Masalah ekonomi penyebab perceraian terbesar di Indonesia, 24%. Narekko ri persoalan ekonomi melo ricarita, persoalan ekonomi melo ricarita, mega passabareng. Bisa terjadi perceraian karena suami malas bekerja, nalesseriwi jancinna ri benena. Nasaba iyatu jancitta idi oroanewe, meloi inafkahi beneta. Sehingga tertulis di dalam sighat talik, uppanna-uppanna iyero oroanewe de'na balancai benena 2 taung siola-ola, maka jatuh talak satu narekko laowi pengadilan keberatan. Artinya apa? Pertama, iyero lakkaiye tugasna riwerengngi iyanaritu sappareng mettoi dalle makkunrainna. Sappareng mettoi dalle makkunrainna. Iyanaro narekko takkappoi makkoroanewe, aga yamporengngi? Ade'ta idi ogie yamporengngi berre. Aga pangajana nataro tomatoatta ri lalenna berre? Makkada, tugasmu iko boroanewe sapparengngi dalle makkunraitta. Sapparengngi anre makkunraitta, sapparengngi pakeang makkunraitta, sapparengngi balanca makkunraitta. Itu pesan nataro tomatoatta narekko takkappoi botting oroanewe, tempona bunga menre maelo kawing ri bolana matuanna. Hadirin yang sama dimuliakan Allah. Yang kedua, faktor ekonomi bisa terjadi karena perempuan. Magi tosi makkunraie. Maderri yero oroanewe rajinni majjama, ternyata yero makkunrai mancajiwi pabbaressa sebbo. Namo siaga egana napoleang oroanewe narekko pabbaressangnge sebbo, addampa-dampaki. Nasaba engka metto yero makkunrai agi-agi lalo napaleppa maneng. Pabbalu basso lalo napaleppang, pabbalu jalangkote lalo napaleppang, pabbalu lamari lalo napaleppang, pabbalu sangga-sangga lalo napaleppang, aga naseng lakkenna. Siddi mani Pak Ustaz de nengka napaleppangi, kappala luttu mani ba lalo de nengka napaleppangi. Magai, melo maneng melliwi anu laloe. Maka terjadilah persoalan ekonomi. Maka upasaki na lakkaiye tugasna iyanaritu sapparengngi dalle makkunrainna. Cantik monje mita beneta na. Cantik ya? Mage no cantik, tau kessing na tadangi pakeang kessing. Pada siseng Ayu Ting Ting. Tapi isseng ya, ero napake makkokkoe melo ti palisu baja. Aga bettuanna? Makkeda narekko toli meloki mita makessing beneta, paggayaiwi. Akkaresoki idi ero oroanewe. Aja lalo toli melo mita beneta makessing, nekia dasar 35 sabbu yellingengngi. Ya, bettuanna ada tugasta idi iyaro oroanewe paggayai beneta. Cocok ga, Bu? Iya, nasaba ku makkunrai melo tu paggayai. Hadirin yang sama dirahmati dan insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, iyero pada iferannue, ketika kita melaksanakan yang namanya pernikahan, meloki engka wija-wija. Meloki engka wija-wija. Pappagurunna to panritata, nak. Paggurunna to panritata. Narekko meloki masija engka wija-wijatta, zikirnya sangat sederhana. Zikirnya sangat sederhana. Pada yapala manenni, Pak. Untuk buranewe, iye. Untuk buranewe mi. Bacana iyanaritu, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Tapalani. Nah, napalani. Carana ipake, ibacai wekka 100 sebelum siruntu'na dua anre piso. Ya. Laing pemeng, ibacai wekka 100 sebelum siruntu'na dua anre piso. Kenangnge makkeda, "Wae, mesa i mate, lamarupa nappa mendarat." Ya. Sangat simpel. Narekko purani massempajang issa, tabaca memenni wekka 99. Ketika pesawat tempur siap mendarat, paggenne'ni wekka 100. Hadirin yang sama dimuliakan Allah, mengingat waktu. Paling terakhir, marilah kita bersama-sama membaca surah Al-Fatihah yang kita khususkan barakahnya lao ri anakta iya dua. Mammuarei nasaba barakka'na surah Al-Fatihah riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam bi barakatil Fatihah, wa khususan lao ri dua botting paru. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim. Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.